Lapen abangke report lahai si ne men chepaklang alo mati di mane abangke surgery a-doctor along lo ta chepaklang nang pusi. Diphu Medical along vang sitame thek si. Hadak si nelitum vang vang tangte nangtum abang check up dun tha de ho. Si hadak an si vangji bon nelitum ni Diphu Medical along si chelangji bon. Nelitum nang rat. Abangke hai sitame hekai un pu pelo bon sitame hidi sitame non apor lo sita. Kenahok sitame tangka ta kelong avarsai avedetlo mati di, don rap nako an si nangkerap det mati di. Nangrap dunde pu pelo nangrap dun hedi jirpi jirpo atum an sitame dordedetlo ma lasi. La chainong si hedi jorong pu pelo. So non itum hedi dak Kheroni Hospital si do pu pen jo na chetong dun jo. Hala dolang. Yo, la ne chinine di yak ta. Jo. Sengra misti si chu chu chair chu ting ong. Dika. Hello family, pini le thos me puthot isi vlog sangli ta hang man bichula pini abangke di non alom ke Buchili napo sitame kesolok mati di ama non abangke Buchili napo han di hospital le pon pu kosonlo gari accident mati di ma lasi hospital pon har chu ting ong sitame ultrasound ne lahai kuri dam pen report ba hospital ama tak lang nam longle de lang pen di tangka bi pen ajoine sitame pini abangke hem hormu jordet ma sitame doctor hem an si pon thap pulo lasi a video abangke plang lan bom nang de ha skip na. Amai ke bar po punai. Non abangke dambomlo, rekem mi homan lo kele jo. Nanglitum chinilo ne chinine bang sitame neli hedi Facebook page along abangke chaput alo. Buchili napo kesolok padi haladak page along abangke la keso arni pen si di ne video sitame upload haladak abangke. Lasi ne page along follow le lang teman sitame follow damnon de la YouTube channel along amen asonlo. Non abangke di ladak doctor hem sitame nangle chu-et pen ko-an number si kedam ma parlo ultrasound dam a-report nangpaklang mati di pini abangke di. Ma lasi keso sitame asap sitame thoi dam un an si vang rong. La an si along ke thangta dam un-e mati di ma si non asap sap dam un lasi. So si vang thurong anon jo. Non abangke di arlo sitame arleng dopik jo dak report paklang pu de ma di. Hala Buchili napo aphan abangke ta lengnilo non nangke pelo he. Ma non abangke jene tene hedi jo. Ne chiyok chiyok dun pen hedi netum a-report si nanglang pilo jo. Non abangke di biji pipon thu nangji ta ma lasi ladak abang hedi kepon bok lo ladak dawai lahai di kanghonglo non abangke biji pithu ano jo la abangke. Arleng sitame dopik pini ke di ladak Kheroni bazar ni penang mati di mat kosonlo bazar ni ma arleng dopik ano. Non abangke alomso hedi rest pon kelang si dampo dak an ta abang hedi komjuri detji mati di pu meme nam phir puta porting hedi di mati di. Ma lasi biji lahai pithai pen alomso kesang jo. Ladak Kheroni Model Hospital abang a-report tame nangpaklang nang matha di pulo sap nan surgery doctor along lang. Alomso rest pon kari dam. Tumon vang tangte di me. Ano ma hong an si vang pi le. Non abangke di hem dam thupo pulo ke non ladak pen abangke report lahai sitame men chepaklang alo mati di mane abangke surgery a-doctor along lo ta chepaklang nang pusi. Diphu Medical along vang sitame thek si. Hadak si nelitum vang vang tangte nangtum abang check up dun tha de ho. Si hadak an si vangji bon nelitum ni Diphu Medical along si chelangji bon. Nelitum nang rat dun thek tha de. Mama anang chir chono ni pada hotel along sedang. Oi. Anang chibang cheche. Anang chir cheche lo lo sedang chini chini tenang. Chingwai lang ber. Jo. Sengra misti si chu chu chair chu ting ong. Dika. Anang chir mi te pamalan chiro te la. Koson yang te? Lubong Kengtong pu athe theklong lo ma nanglitum jo, non ne first time lo neli theklong lo. Lubong Kengtong pu arong mang theklong olo hedi. Sami athe non first lo theklong atheng ya. Ke lapu ta do jo, langme tangte mir ason tho jo. Dak hospital along mat si dokok per he. Rong ni. Non ba dak kang ni ma chile chi adu lo lan ikang kanghong lo ting tu jilang tho. Ni chu loi lo. Ar anang chir thu di lo kanghong thong si. Diko. Anang chir thu anu di. Ihong nangkok po. Nala keso pada mithu det bon dak kanghong ansi. Ahok ta ko nangching ingram tano dei nang ahi kinong ko. Ningkan ana chilo lage puli be nang hani. Jo non itum hedi dak Kheroni Hospital si do pu pen jo na chetong dun jo. Hala dolang. Yo, la ne chinine dei yak ta. Iko bething yo. Lasi choro lo dei ho, bang ethom anta, yo itum hedi la. Ako bething si. Tedong phuti kethe si kemelo. Jo. Mane hedi netum ladak hospital si do pu hedi alangtum aphan chinidun pensi dei netum aphan chetong dun si neli chingsam pi an lo alangtum aphan hedi. Jo. Netum mai thom aphan chetong. Mumbai jene tene ekdom hem nangle chilo to pen dam nang ning sam lo nang le jo. Yo, mo cheke hem nangle le. Oh, konai jarong kechevek dam opa. Pen do mo. Ha, ba opa. Kamu rang de kai. Jarong de boneng na. Ke. Jarong de dika. Jo ne na hane pilo na wan pike. Lake pilo. Kiri? Yo, la talo kuku. Oke, dolang mana? Mimi. Oke, Mimi. Ko dolang? Aro dolang? Iya. Sophie. Oke, yo, kuku jo. Aro dolang. Ike di kuku di. Ih, chiru de bo. Puhui thada na ikhan ta. Yo, kata yo chocolate jo. Ih, chiru re ta. Aji ding tanang lo teke. Di. Lao. Ni nang lerok ke biscuit ta iru iru ta ke do yo ibun ke. Jaro, jaro si plo nang thau. Ta jaro plo do pai ta. Ni bong harin me ya. Nang bong harin me ya. Yang ling lo mo. Kamu ra. Kamu lang pang lukang eran si tum te dam lon ta ya. Jui ji, achoi bang bate la le la, ni ko bang te kang te la. So ma, se bo. Bang ku ba ke sang te nang le rok pang paklang ke lo de lo ke achoi ave di lo. Dika. Hai te ko. Ui. Yo. Ahong. Hi, khuli nai pulo lagi. Ani ba khuli nai. Jo non si dei, han an chotun thulang dei. Han ta ave jo. Labang ke dei Maggi pen local hedi avuti si hedi. Ketun lo. Pake lake Mimi ta do yo. Bang vui. Mimi Maggi. Jok lo de. Bo che kecho lok lo to. Bo bang ke an seme pangsam pon bom lo jo. An nangchirlo pi along itum abang ke doctor hem pen nangle dei. Adap 10 baje along pen non 3 baje along masi hem nangle rong lo mati dei. Doctor hem pen nangle rok, doctor hem dam pen he. Jo. Lalo hani. Vuti bang ai nang nam ting ni dam hem avuti si ulai jok lo. Chome ne chonoi ne chini dalo jo. Ingti dok ma dok de ko. Neli nanglitum aphan nangkethan, neli keso kachelai han kopi ahormu si kejor ma pen dei, lasi nelitum hedi. Mane nelitum chetonglo pen hem recho chechenglo pensi dei labangso ahormu nelitum kachebirti lo kan sitame dei non abang ke. Keso homoi ma jor nangkok hedi ma ining sitame donokpik ano sitame methang chepangreng vek ahormu pinak mati dei amat lasi ahormu abang ke. Jo. Pula ne nung do hena la chai si dei kejor po pulo. Mane the-o-e lang man kan thom velang mati dei pangreng tang he mane. Pining abang ke hai sitame hekai unpo pelo bon sitame hidi sitame non apor lo sita. Kenahok pen sitame tangka ta kelong varsai avedetlo mati dei, don rap nangkok ansi nangkerap detlo mati dei. Nangrapdunde pelo nangrapdun hedi jirpi jirpo ta pen sitame dordedetlo ma lasi. La chainong si dei jor rongpo elo. Nangtum sitame chinilo neli them kopi asonsi kedo ma kave ma. Kejor mong avedetlo asonsi dei lahai le jorje te. Amat api abang le jordi sitame bihek hak lang mati dei amatsi la. Alo hai si jor thurongpo pulo. Mo keso medetlo pulo tangte labang chiri thulongpo mati dei amatsi keso abang me nangji. Hano lasi la. Ike nang ke hu pusi dei ho. Ining dono tanan lo de bang pini lo keponpo achainong abang ke dei. Oh, malo. Ta jor nangkokpo ke dei. Hala abang ke dei anem do, bom hu la nangpaklang abang ke dei. Hai u hala ke anta. Man man do. Oi, buka. Nangtum hani pini pen nangtheklonglelo dei. Han kelem long pe, han ta lem kelem long tame ne ba phiri up ya han mai. Ne dojoilo yo kelem si yo, ta ta. Jo, dojoilo yo. Neli YouTube along sitame upload laso chainong hedi kenamdam cheng ahut pon sitame neli upload mo, a video nangpaklangpo hedi hala sitame hedi. Pini pen ta ta bye bye pulo ho.